คำนี้ดีเอพิโซดนี้สนับสนุนโดย British Council Thailand This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงคุณผู้ฟังครับเอพิโซดนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของ US vs UK นะครับหรือว่า American versus British นั่นเองพูดที่แล้วเป็น EP 423นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้คำศัพท์แบบอเมริกันกับอังกฤษเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาเน้นเรื่องการออกเสียงกันแล้วครับโดยเลือกเสียงที่คิดว่าน่าจะมีปัญหาที่สุดสำหรับคนไทยนะนั่นก็คือเสียงตัว R แล้วก็เสียงตัว T ใช่ไหมครับตัว R เนี่ยมันจะมีความ R ซึ่งในอเมริกันเนี่ยจะต้องค่อนข้างมีความม้วนลิ้นเยอะนะครับจะยากทีเดียวแต่เอาจริงๆถ้าฟังของวันนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าถ้าอยากออกสำเนียงให้คล้ายเจ้าของภาษาที่สุดนะครับพูดแบบอังกฤษเนี่ยดีไม่ดีง่ายกว่าพูดแบบอเมริกันนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับก็ยังเป็นคนเดิมจากสัปดาห์ที่แล้วครับและเขาก็จะอยู่กับเราทุกวันพุธตลอดเดือนมิถุนายนนี้ครับครูคิดยังอยู่กับเรานะครับสวัสดีครูคิดครับHi there, I'm still here. Hi. Well, today we're going to be talking about pronunciation, which is something that Thai people who are learning English seem to think that is something that keep them from speaking English fluently or keep them from even enjoy speaking English in the first place because they have a difficult time trying to sound like an American or a British person I don't know ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะรู้สึกว่าแบบโอ้มันยากเหลือเกินแล้วพอมันยากปั๊บเราก็จะรู้สึกท้อรู้สึกว่าอังกฤษมันยากจังเว้ยนะครับการออกเสียงแต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องสนุกมากเลยนะเพราะว่ามันทำให้คุณสามารถ connect สื่อสารกับผู้คนได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าการออกเสียงแบบอเมริกันกับการออกเสียงแบบอังกฤษ1มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง2ถ้าคุณจะฝึกนะครับคุณจะฝึกยังไงได้บ้างคำที่มักจะมีปัญหานะครับผมขอให้คะแนนตัว R ครับตัว R นี่เป็นคำที่ยากมากในการออกเสียงสำหรับลิ้นคนไทยนะครับแต่คุณรู้ไหมว่าที่จริงสำเนียง British อาจจะง่ายกว่าอเมริกันสำหรับลิ้นคนไทยในการฝึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียง R นะครับวันนี้เราจะมาชวนคุณฟังแล้วก็ออกเสียงไปด้วยกันนะครับครูคิดครับวันนี้เราจะมาออกเสียงตัว R กัน Are you ready? Yeah. Okay. All right. Let's start with car รถครับCar. Just like that. Yeah. Breezy, easy. Car. Like almost no R, right? At the end. Yeah. Well, it's in the it is the letter R. It's just basically the letter R sound. Car. R. Yes. แต่อเมริกันคุณอาจจะได้ยินว่าเขาจะเน้นตัว R เยอะเช่น car R แต่ในขณะที่อังกฤษจะ just car. Where? Here. Year. Door. Score. Hour. Literature. Failure. ดูชิวกว่ากันเยอะเลย Well, can I give it a try? Like, can I say it after you? Okay, sure. Okay. รถครับรถ Car. ที่ไหน Where? ที่นี่ Here. ปีครับ Year. ประตูครับ Door. โจคะแนนครับ Score, right? Yeah, score. Score ชั่วโมงครับ Hour. วรรณคดีครับ Literature ความล้มเหลวครับ Failure. It sounds strange a little bit, but in a good way. It's easier on my tongue. Oh, really? Definitely. It sounded the same to me. Really? Yeah. Not much difference, but maybe. ลองไปฝึกดูครับว่าเอาจริงนะเวลาคุยกับเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยบางครั้งผมก็ขี้เกียจออกตัว R เหมือนกัน
เวลาเราพูดไป when we are actually in a conversation sometimes we kind of skip all the stress on the letter R don't you think Yeah, possibly. It might not make the meaning unclear if it is. So it's not a problem, right? ผมคิดอย่างนี้ว่าการฝึกออกเสียงก็คือแบบฝึกหัดเป็นแบบฝึกหัดแต่ว่าไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราทำในแบบฝึกหัดเราจะต้องไปทำจริงตอนเราพูดคุยหรือว่าใช้ภาษาอังกฤษในการสนทนาจริงๆคิดว่าเป็นการฝึกอวัยวะในการออกเสียงของเรากันละกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีออปชันแหละคุณจะออกเสียงแบบอเมริกันก็ได้บริติชก็ได้ออกได้ทั้งสองอย่างยิ่งดีนะครับโอเค let's move on จากการออกเสียงตัว R ท้ายคำมันจะมี R ที่อยู่กลางคำด้วยซึ่งยากพอๆกันนะครับเช่นซ่อมครับ fork Fork. งานครับ work Work. โลกครับ world World. เด็กผู้หญิงครับ girl Girl. นกครับ bird Bird. ยากครับหรือว่าแข็ง hard Hard. see is a lot easier Okay. You say so. รู้สึกว่ามันง่ายกว่าไหมเพราะผมรู้สึกว่าแบบหลายๆคนที่เข้ามาแบบ there are a lot of people coming to me and ask me about this problem that they have about pronouncing the R sound แล้วบางทีก็ไม่รู้จะสอนเขายังไงเหมือนกันหรือว่าก็คือให้เขาฝึกfrom listening you have to hear the word a lot hear how the people say the word and then you try to imitate but it's not our nature to pronounce R that way a lot of Americans or Brits might have trouble pronouncing รอเรือ for example because it's not in their nature Sure. yeah I agree because it's a rolled tongue, so a lot of British can't pronounce the R in Spanish because it's rolled like in Thai. So perhaps a Spanish person, for example, would be able to pronounce the R better than maybe a British person. Right. Just an interesting point about the Thai language itself. In Thai, you have sala R. Yes, I was wondering. Do you think that might be something that affects this issue as well, like the way that it sounds, sala R in Thai? But R is like the R sound here. Okay. That's what so I mean. without the R sound at the end, right? Do you think the R in Thai is similar to the American or the British way? Or The British. No? Do you think so? Yeah. Oh, okay. Like car. คอควายสระอา car. And you say it car. It's almost the same, right? Right. Yeah. Because we don't have such thing that is like คออารอเพราะว่าถ้าเกิดภาษาไทยคออารอก็จะเป็นคานแบบอาคารอย่างเงี้ย Yeah. We don't have that specific sound in our language. Right, but what I'm saying is if the sala R in Thai is closer to the way the British pronounce it, it should be easier for the Thais, shouldn't it? Yeah, exactly. Yeah. ก็ลองไปฝึกดูนะผมว่าสนุกดีเหมือนกันนะครับอีกสักจำนวนหนึ่งอันนี้คือไม่ใช่แค่ท้ายคำหรือว่ากลางคำแต่ว่ามันมีแบบโผล่มาหลายจุดนะตัว R เช่นคำว่า rare Rare. See a lot easier just rare right Rare. yeah rare Yes. Because I think you're trying to pronounce it, you're using quite a lot of energy. That's why it's more challenging for you. Right. Whereas, like what I'm doing is it seems lazy, rare. Yeah, it's almost like that. That's a characteristic in each language, isn't it? Like American tends to be more like active or energetic when they speak. So they try to stress and be, put the energy in each syllable even. But British is more like chill and mellow. I don't know. Yeah. You wanted to say lazy, didn't you? but that's a great way of communication too, like we don't have to sound that excited all the time. That's rare. Yeah, and whoa, that's rare. Is the characteristic in language. I think people get used to that as well. When they think of American English as being
much more and high energy than maybe the British. The British tend to be like, oh yes, we're just let's go to sleep now. Let me have a cup of tea. Tea, yes. It's time for a cup of tea. Yeah, Everything exactly. seems much more slower. yeah มันก็มันผมต้องบอกว่ามันสบายลิ้นมันไม่เป็นภาระกับลิ้นในการออกเสียงเท่าไหร่เนาะกับตัว R อย่างเงี้ยหรือว่า rather Right. how do you say it I'd say rather. rather Yeah. or murderer Murderer. see murderer is like are all over the place and it's very hard to pronounce even for the native I think murderer Yeah, that's because of the free syllable murderer. yeah Murderer. or Star Wars Star Wars. yeah Yes, can definitely see the difference now as the more we do it together. Right. You can see that you're definitely emphasizing a lot more in terms of which is Right. good in a way because it's clear. yeah But you're getting tired. of course yeah I am getting tired yeah มันก็เป็นความแตกต่างกันนะครับระหว่างการออกเสียงอเมริกันนี่คือจะพลังงานเยอะแล้วก็เน้นเวอร์ต่างๆนะแต่ British ก็จะชิลก่อน ซึ่งแบบมันก็ไม่เหนื่อยดีเนาะหรือว่าเสียงทีครับเสียงทีสำหรับเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบน่าสะใจใจมากสำหรับผมนะทีของ British เนี่ยไม่ออกเยอะไปเลยก็หายไปเลย Is that right like either you pronounce it a lot or you can't hear it at all Yes, I think so. It goes back to that term you used earlier, BBC English. So if you wanted to say the word clearly, you would probably have to pronounce the T. So let's take an example. Right. So the word water. So you can hear the T here, water. Mm-hmm. So, but if you were speaking more colloquially or more informally, you might hear water. Right. How do you go from water to water? Goes back to being lazy. ดีนะ but a person who says water and water could be the same person right or is it depend on the occasion or depends on the personality more the choice of pronouncing T here Could be a bit of both. I mean, if you're talking about the situation, if they were asked to give a presentation, say, they probably should pronounce water rather than water. Mm-hmm. Yes, how do you say it? How do you say this How word? do I say it? Mine's probably the T comes out a bit more water. Right. Yes, but Would you ever say water? Yeah, possibly, but I think more because as a teacher, I'm more likely to pronounce the T. But is it in your nature to say water? I would probably say no because of my upbringing. I'm probably more used to saying water. But might you say it like jokingly? What? Or- Maybe, possibly. Yeah, I've never really thought about that. Oh, okay. It's a good question. All right. So water. That's how the American might say it, like water, because T in the middle of the word, like not all the words, but a lot of words, would sound more like a D. So water, yes. right? Yes. Water. But in British English, you say it Water. water. Yes. So we're closer to the T, I think, and Americans tend to be going towards a D sound. So I've heard a lot of water. Mm-hmm. But they're very close. If you say it quickly, you're not likely to hear the difference anyway, I think, Right. yes. But there is a difference between water and water. That's definitely, that's clearer for sure, yes. Right. Or city. เมืองครับ city. City and city. City. Wow. That's very lazy. Or see you later. So later, yes, or later. Later. Cool. Better. Better. Authority. Oh, this one. Authority would be the full form. Mm-hmm. And if you were lazy, be probably authority, maybe. Authority, yeah, maybe. T-E. Authority, yeah. I think you have to say the T at the, because it's at the end. But you wouldn't say authority. Authority.
I wouldn't say it, but yes, I'm sure some people do. Yes, yeah. Okay. Ability. Ability. Totally. This one, totally or totally. Yeah? I think you'd say quicker to because I think also when the sound changes is because people speak quicker. Going back to, we'll use the term again, BBC English, because the words are spoken more clearly, you tend to speak slower. So, but if you speak quicker, then that's when the sound probably changes, and you might need to speak quicker to get that disappearing sound for that effect to come out more. Right. So it could be totally. Totally. Right. Yeah, be totally. Sounds so Californian. Totally, dude. Okay. Fighting. So fighting and fighting. Fighting. Yeah. Fighting and fighting. Yeah. Okay. Little. Okay, so little and Little. and little. Leo. Cool. A lot of something. So if we say this word separately, a lot of, and if we link the sound, be a lot of. A lot of. Yeah. And bread and butter. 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 Wow. ชอบอะ Tutor. Tutor and tutor. Tutor. Yeah. Wow. So cool. It's fun. It's fun to say all the words this way. Sure. Yeah. Okay. And the ending sound, the T at the end of the word, is usually heavily pronounced, right? Right. It's clear. It's definitely more obvious, this one. You do need the T sound, otherwise the word sounds weird, I think. Because the American might say, let's go out on a date. They wouldn't be like, let's go out on a date. Yeah, you probably wouldn't emphasize it that much, but if you listen really carefully, there is still that T sound. Yeah. It is still evident. Okay. How would you ask someone else? Would you like to go out on a date? On a date. Yeah. So T is still there. Yes. Yeah. A bit more. Or, hey, what's up, mate? We had this one, didn't we? So mate. Mate. Yeah, mate. Okay. And, that's a good spot. So yeah, that's a good spot. Would you say spot? No, I wouldn't. We wouldn't. I don't think it's stressed that much. Yes. Oh, so it depends. It's not like strict rule. บางทีก็ออกบางทีก็ไม่ออกเนาะเพราะว่าหลายๆครั้งเลยฮะอเมริกันจะไม่ออกแบบตัวทีแบบเดทอย่างเงี้ยก็จะไม่เดทแต่ว่าเดทนั่นคือการออกเสียงที่ค่อนข้างยากสำหรับลิ้นคนไทยนะครับคือตัว R แล้วก็ตัว T นะครับอีกอันนึงซึ่งอันนี้น่าจะไม่ใช่ความยากละของการออกเสียงในลิ้นของคนไทยแต่ว่าเป็นความต่างระหว่างอเมริกันกับบริติชนะครับคือ the O sound Right. so ไปทำกันบ้านมาเขาบอกว่าอเมริกันเนี่ยจะออกเป็นอมากกว่า O แต่บริติชจะออกเป็น O มากกว่าอเช่นคำว่า daughter Daughter. right it's not daughter Yes. Yeah. And you could use going back to before, you could say daughter, or we could say daughter. Cool. Okay. And how about this word? Naughty. That's naughty. We could say naughty. Naughty. Yes, there's a difference in this one. That's a clear think. difference. Yeah. Okay. All right. So let's move on to another big difference, I think, is the A sound. Mostly American would sound like air, while British would sound like ah. Right. Right. Okay, for example, tomato. Aunt, like your This one's mother's different. sister. We'd say aunt, Yeah. not aunt. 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 So Americans is more like the actual Ant. insect, isn't it? Yeah. Yeah. เป็นมดไปเลย But maybe your aunt is an ant. Yeah. Yeah. อเมริกันจะบอก ant คือมดเลยฮะมด ant man เลยแต่ British จะบอกว่า aunt Aunt, yes. ครับ or a vase something you put the flowers in We say vase. vase or vase or ครึ่งหนึ่ง half We say half. right or pass Pass. path Path. I'll go take a bath Bath. you run fast Fast. oh what are the chances
chance. chance and chance right Yes. oh what a laugh Laugh. I'll have the chicken basil please We say basil. basil Yes. So this is sometimes basil. No, but basil. An okay. sound. This one. Yes. กะเพรา Yes. ใช่ไหมกะเพราหรือโหระพาวะ I think one's holy and one's called sweet. oh really Yeah, that's what I learned in like England. holy basil and sweet basil Holy is the grapao, right? And then the sweet is holapa. okay I didn't know that basil นั่นคือ US นะครับคือกะเพราแต่ว่า UK บอกว่า Basil. basil แล้วก็ Harry Potter it sounds so fake this is not the real Harry Potter at all if you say it Harry Potter like that Do you want the tea or no tea in this oh one? yes of course I want the tea So we're going to say Harry Potter and Harry Potter. oh yeah ทำไมไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่าสำเนียงอังกฤษมันเพราะแล้วมันพิเศษมันน่าทึ่งน่าประทับใจดีนะครับ Okay so can you say that again the wizard The wizard with the tea or without or both? both Or both, right? Harry Potter and Harry Potter. cool คุณผู้ฟังย้อนกลับไปแล้วก็พูดตามอีกหลายๆรอบก็ได้นะครับสนุกดีเป็นแบบฝึกหัดให้กับลิ้นริมฝีปากฟันแล้วก็ต่างๆของเราในการออกเสียงนะครับแต่ก็มีบางคำที่อังกฤษแบบอเมริกันกับอังกฤษแบบอังกฤษออกเสียงต่างกันไปเลยอย่างค่อนข้างชัดเจนเช่นคำว่า either neither Right. yeah the British way is Either. Yeah. Neither. Yeah. Okay, so would you ever say neither or either at all? I sometimes do without realizing. So I think yes. I think they're both okay. Yes. How about this word? Schedule. Okay. The British tend to say schedule. Schedule. Yes. Can you say that again? Schedule. Schedule. Shed. Shed. Yes. Like think of that little room you have in the back of a garden, a shed. Oh, okay. A shed. เป็นเพิงก็คือแบบเช็ดโต๊ะอย่างนี้ Possibly, yeah. That's a tie. Shed. So the American is more. It's got more of a case as schedule. Right. Yes, I think that's closer to the Thai pronunciation. Schedule. Yeah, but the British say schedule. Shed. Yeah, so there's schedule. Yeah. So it's an H. หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินทั้งสองอย่างผมเองก็เคยได้ยินทั้งสองอย่างแล้วก็เคยคิดอย่างนี้จริงๆว่าอันนึงผิดแต่จริงๆมันไม่มีอันไหนผิดนะครับมันได้ทั้งสองอย่างเพียงแต่ว่าเป็นการออกเสียงของสองสำเนียงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอเมริกันจะออกว่า schedule ในขณะที่ British จะออกว่า schedule so cool หรือว่าอะไรที่หมายถึงแบบสมมติโทรศัพท์เคลื่อนที่อย่างเงี้ยแล้วก็เรียกว่า mobile phone Okay, mobile. Yes. อันนี้ก็เหมือนกันกับ I'll ก็เป็นทางเลือกซึ่งไม่มีอันไหนผิดนะครับภาษาไทยอาจจะใช้โมบายมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าอาจจะออกเสียงง่ายกว่าแต่หลายๆครั้งถ้าเกิดได้ยินเสียงคนอเมริกันออกว่า mobile phone ก็คือ mobile ก็ได้เหมือนกันแต่ในขณะที่ Mobile. ก็ไม่ผิด ออกเป็นเสียงตัว I ใช่ไหมครับOkay how about this word the H sound like in American English a lot of people might say herb like they don't pronounce the H sound Sure, now the Americans are being lazy because it's our turn to be lazy Okay, so if with an H sound probably herb right but yes some people if they speak quickly you might just hear herb yes possibly but herb yeah but it's tricky right because like in the word hour yes yeah we both American and British say it hour not hour sure we don't say hour but it's herb and herb here and they're both correct sure yeah or how about R-O-U-T-E how do you say that word I think British would say root root right yeah root เหมือน root RCA นี่เนาะบ้านเราภาษาไทยก็ root เหมือนกันนะครับแต่หลายๆครั้งจะได้ยินภาษาอังกฤษแบบอเมริกันออกเสียงว่า route oh really yeah. route like router sure as another way to pronounce the spelling's the same right. but different pronunciation sure or this one comes as a surprise to me because I have never heard any other pronunciation than zebra before zebra I have never heard of that really really
Yeah, it's very British. Zebra, yes. Wow. Z and the Z, right? British English ออก zebra แล้วมันก็ไม่ผิดนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับ zebra แต่นั้นเป็นแบบอเมริกันนะครับ zebra คำนี้เหมือนกันรู้สึกแปลกใจว่ามันมีการออกเสียงอื่นนอกจาก privacy ด้วยหรืออเมริกันจะออกว่า privacy I think both we could use privacy or privacy yeah privacy is the one privacy is more common in British English right privacy wow privacy and privacy they're both correct okay ก็เลือกใช้ได้นะครับคำนี้ก็น่าสนใจคือ the U sound you've mentioned a tube before right which means the underground train right but you say tube but a lot of people might say tube like YouTube but you would say tube so you say YouTube right YouTube tube yes okay how about the word consume like consume you say consume yes oh, okay maybe because I've heard consume from a lot of British person it's consume and consume consume right like yes. Tube and tube yes very just slight difference there but I think consume is that what you mean the sound going but is it more common for British people to pronounce rather than I think some British people would take the sound of consume I think being lazy I would just say consume so laziness plays a big part in your pronunciation I mean there's some words that there's no set rule because some words the Americans pronounce it this way but then the Brits will pronounce it the same and then like okay so which one's which เพราะฉะนั้นที่ครูคิดพูดมาผมว่าเป็นประเด็นสำคัญเลย there's no set rule ไม่มีกฎอะไรตายตัวในเรื่องนี้สักทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกยุคนี้ที่ทุกอย่างมันแบบผสมผสานปนเปกันไปหมดนะครับเราจะใช้ British กับอเมริกันผสมกันก็ยังได้แต่แอบได้ยินมาว่าสมมุติถ้าเกิดคุณจะไปสอบ IELTS คุณอาจจะต้องเลือกว่าโอเคถ้าเกิดคุณจะอเมริกันก็อเมริกันถ้าเกิดคุณจะ British ก็ British ถูกไหมฮะI think within reason because if you're familiar with American words you're more likely to use more American words if you have the odd occasional British word in there it's not going to be a problem so it's not going to hurt your score no it's not it's unlikely to hurt your score it's probably if you used it in the wrong situation then that's more likely to have an effect on your score ครับโอเคเพราะฉะนั้นก็อย่าซีเรียสมากขนาดนั้นแต่ผมว่าเราศึกษาไว้เพื่อรู้ว่ามันมีออปชันแล้วมันก็เป็นสีสันของเรื่องภาษาที่เราสามารถจะเลือกใช้ได้นะครับอย่างที่ครูคิดพูดไว้ก่อนหน้านี้บอกว่ามันก็จะน่าเบื่อมากเลยถ้าเราใช้คำว่า very ตลอดการตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยใช้ bloody บ้างก็ไม่เห็นเป็นไรหรือว่าถ้าสมมุติเกิดเราอยากจะบอกบางทีก็ YouTube บ้างหรือว่าบางวันนี้อาจจะรู้สึกอยากจะบอก YouTube ก็ไม่ผิดมันอยู่ที่การเลือกของเรานะครับ Just a point on that about switching between British and American words in the exam. So you've got to be careful. Obviously, if we take the word pants and trousers, and which we know they have a different meaning. So if you're talking about clothing and you decide you want to use both but you actually meant underwear, so that the examiner who is listening might think, okay, do you mean the underwear? So there could be some miscommunication there. So, but I think that's unlikely because, if you're used to the word pants, then you're going to be using the word pants for the majority or for you're speaking, unless you're just trying to be smart and then right. and then you might confuse yourself. That might backfire a little bit. Possibly, yes. ก็คือเห็นด้วยมากเลยครับคือใช่มันจะมีบางคำที่เราเลือกใช้ได้แต่บางคำถ้าเกิดเลือกใช้แล้วผิดความหมายเพราะมันจะมีคำที่ความหมายแตกต่างกันเลยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะเลือกใช้ก็มั่นใจว่าอย่าสับสนทั้งตัวเราด้วยทั้งคนที่เรากำลังคุยด้วยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ฟังครับที่เพจ British Council Thailand นะครับจะมีฟรีคอนเทนต์แล้วก็กิจกรรมออนไลน์ที่เปิดให้เข้าร่วมกันแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยครับเป็น Learn English สำหรับเด็ก
วัยรุ่นคุณน้องคุณหนูนักเรียนต่างๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับและสำหรับคนที่สนใจการสอบ IELTS นะครับ British Council ตอนนี้กลับมาเปิดให้บริการสอบ IELTS แบบ New Normal เต็มรูปแบบแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับโดยมีการสอบทั้งแบบ Paper Based แล้วก็ Computer Deliver นะครับที่ทำตามมาตรการด้านสาธารณสุขแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมเคร่งครัดเลยทีเดียวมีการตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าห้องสอบนะครับมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้บริการมีการให้นั่งสอบแบบเว้นระยะห่างกัน1 เมตร 2 เมตรว่าไปนะครับแล้วก็การสอบแต่ละห้องก็จะไม่เกิน50 คนผู้เข้าสอบทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับแล้วก็จะมีการทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ระหว่างพักด้วยรวมถึงผู้เข้าสอบสามารถนำเครื่องเขียนกลับบ้านไปได้เลยนะครับหลีกเลี่ยงการใช้ซ้ำกับผู้อื่นเรียกว่าทุกอย่างเป็นมาตรการเพื่อความสบายใจสำหรับทุกคนนะครับใครสนใจสามารถเช็คสนามสอบเช็ครอบสอบแล้วก็สมัครกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับและสำหรับคนที่สนใจเรียนคอร์สภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับคุณผู้ฟังของเราคำนี้ดีพอดแคสต์มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้ส่งอีเมลมาที่ info@britishcouncil.or.th ระบุหัวข้อว่า free trial class วงเล็บ The Standard นะครับ free free trial trial แล้วก็ class class ครับในอีเมลระบุชื่อระบุนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาด้วยพร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าเป็นคุณผู้ฟังจากคำดีพอดแคสต์จะได้ทดลองเรียนฟรีทันทีครับ1คนต่อ1ครั้งครั้งละ1ชั่วโมงครึ่งมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นรีบลงทะเบียนรับสิทธิ์กันภายใน17มิถุนายนนี้ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส My Class ออนไลน์ IELTS Coach หรือว่า Online Advantage ด้วยนะครับวันนี้เอาจริงๆไม่มีศัพท์ยากเลยสักคำนะฮะเอาเป็นว่าผมย้ำแค่บางคำที่มันน่าสนใจเพราะว่าอังกฤษกับอเมริกันอ่านกันคนละอย่างเลยโดยสิ้นเชิงแต่ย้ำว่าถูกทั้ง2แบบนะครับคำแรกเลยคือคำที่หมายถึงตารางหมายถึงกำหนดการนะครับนั่นก็คือ schedule ในอเมริกัน English แต่ถ้า British จะอ่านว่า schedule นั่นคือความแตกต่างนะครับ schedule ถูกทั้งคู่และหมายถึงตารางครับคำต่อไปหมายถึงสมุนไพรนะครับทางฝั่งอเมริกันจะออกเสียงว่า herb herb แต่ไม่ออกเสียงตัว h ก็จะออกว่า herb เป็นออ่างนะครับแต่ทางฝั่ง UK จะออกว่า herb โดยออกเสียงตัว h ด้วย herb คำเดียวกันครับคำต่อมาครับบ้านเราอ่าน root อเมริกันอ่าน routeและ British อ่าน root เหมือนบ้านเรานะครับไม่ใช่สิเราอ่านเหมือนเขาต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น root แบบ British หรือว่า route แบบอเมริกันก็ถูกต้องทั้งคู่นะครับคำที่4ม้าลายครับเราคุ้นเคยว่ามันคือ zebra นั่นคือการอ่านออกเสียงแบบอเมริกันแต่ทางฝั่ง British จะออกว่า zebra ถูกทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะ zebra หรือ zebra ก็ม้าลายทั้งคู่ครับและคำสุดท้าย privacy ความเป็นส่วนตัวครับ privacy อเมริกันออกเสียงว่า privacy แต่ British ออกเสียงว่า privacy ถูกต้องทั้งคู่นะครับและถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 3,700 กับอีก3คำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทั้งทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears